Iniciamos, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Himno. Estoy solo, estoy abandonado, me han dejado con la corona de espinas que penetran mi cabeza, y mi pueblo me ha abandonado. Amados míos, ¿dónde estáis? Esta corona de espinas ha penetrado mi alma. Retiren las espinas, tengan misericordia de mí. Por amor a vosotros morí en la cruz con la corona de espinas. Estoy nuevamente viviendo con las espinas. Yo soy el agonizante Jesucristo. Oración, mi amado Jesucristo agonizante, Hijo del Altísimo. Me postro a tus pies en medio de mi nada. Recuerdo todas mis ofensas hacia ti. Te ruego, Señor, ten misericordia de mí. Mis pecados te han mantenido en agonía por estos miles de años. Te contemplo aún vivo, colgado en la cruz, con esa terrible corona de espinas, la sangre bañando tu rostro y las espinas punzando tu santa faz. Me arrepiento por ese regalo que te di, la corona de espinas. Deseo quitarte la corona de espinas y ofrecerte con amor una corona de oro. Besando la corona y apretándola contra su corazón, Santa Cecilia oró así, Mi Jesús, yo laceré tu sagrada cabeza con una corona de espinas, ten misericordia de mí, y perdona al mundo. Mi Jesús, que sufres místicamente el dolor y la agonía de mi terrible corona de espinas en tu sagrado corazón, ten misericordia de mí, y perdona al mundo. Mi Jesús, que sufres la ignominia de mi terrible corona de espinas, ten misericordia de mí, y perdona al mundo. Apretando la corona de espinas contra su cabeza, Santa Cecilia besó los pies de Jesucristo agonizante en la cruz, y oró, mi agonizante Jesús, recuerdo cómo yo golpeé tu sagrada cabeza con una varilla de hierro, para que te penetraran aún más las espinas en tu cerebro. Sentiste un dolor como si fuera un rayo que estremeciera todo tu cuerpo virginal. ¿O cuánto te ha hecho sufrir mi maldad? Cuando medito en tu terrible caminar hacia el Calvario, lloro amargamente porque mi maldad colocó esa corona de espinas en tu sagrada cabeza, sede de la divina sabiduría. Te veo cayéndote bajo el peso de la cruz, que hacía que las espinas penetraran más profundamente en tu cabeza. Me veo arrastrándote y golpeándote la cabeza con una vara. No hubiera querido ser yo quien hizo todo esto a mi amado Salvador. Mi Jesús, te he tratado cruelmente, perdóname, perdóname, perdona a tu pueblo. Haré todo lo que pueda para retirar esas espinas cambiando de vida de ahora en adelante. Mi maldad mantuvo la corona de espinas en tu cabeza hasta tu muerte, para que así no pudieras tener ni un poco de alivio en tu pasión. Señor, ten misericordia de mi Cristo, ten misericordia de mi maldad. Contemplo tu sagrada cabeza recostada sobre el regazo de tu madre dolorosa estando ya muerto. Puedo ver las manos de Juan el Amado, de María Magdalena y de tu madre dolorosa desprendiendo, con lágrimas de amor, la corona de espinas de tu sagrada cabeza. Desearía ser uno de ellos, para retirar la corona y ofrecerte a cambio una corona de oro, como muestra de mi amor hacia ti. Sosteniendo la corona de espinas y meditando en silencio, Santa Cecilia oró así, te ofrezco todo mi ser y te prometo cargar mi cruz tras de ti con alegría y amor todos los días de mi vida. Recibe los méritos de mis sufrimientos y persecuciones, los cuales te prometo aceptar con amor en reparación por mis pecados y los pecados del mundo entero. Queridísimo Jesús agonizante, con este humilde ofrecimiento, deseo retirar la corona de espinas que te coloqué y ofrecerte una corona de oro. Recibe con amor esta corona de oro que te ofrezco. Amén Padre Eterno. Te he ofendido gravemente al lacerar la sagrada cabeza de tu Hijo Unigénito, a quien tanto amas. Ten misericordia de mí. Perdóname y perdona al mundo. Padre Eterno, te he ofendido gravemente al lacerar la sagrada cabeza de tu Hijo Unigénito, a quien tanto amas. Ten misericordia de mí. Perdóname y perdona al mundo. Padre Eterno, te he ofendido gravemente al lacerar la sagrada cabeza de tu Hijo Unigénito, a quien tanto amas. Ten misericordia de mí. Perdóname y perdona al mundo. Amén.